Kita kalau ngeliat masjid itu ya resep banget kita, adem banget ngeliatnya. Belum lagi kita ngeliat rumah yang ini gede banget, ini rumah nih. Rumah siapa sih? Pengen banget kita main ke sono kali ya. Numpang-numpang ngerujak, aduh. Itu belah kanan pabrik gede banget, pabrik apa sih? Baja ya. Lebah sini kan banjir we kalau hujan. Pebega kita kalau lewat sini kalau hujan ge. Lah abang-abang lagi bebenah bae di atas mobil, abis ini ngepel gua rasa. Ada lagi SpongeBob sobat asik lu, kuning banget lu, kayak yang di kali suka ngambang lu ah. Nah rumah sakit ini nih tiap pagi gue merasa dia mah suka berbagi kan, suka bagi-bagi besek kalau pagi. Gue suka ngiat pengen ngambil gue tapi malu. Gue kalau lewat pabrik Hitachi ini ya, kalau ngeliat mobil yang diparkir-parkirin sama Sri Kiti, kata gue itu manajernya kali ya. Sampai gue ke kolan pengkolan, ini bocah beli es berdua patungan kali dia ya. Dulu mah gue pengen banget kalau di mari, buseng deh. Kagak kesampean gue dapetnya malah di sono Sukatani. Tapi gak ngapa-ngapa deh gue ya. Mending gue begawe.